Bo ta bai pa un tratamentu médiko den eksterior? Pa un tratamentu médiko, Zorg en Jeugd Caribisch Nederland, ZJCN, por manda bo hasi esaki den eksterior. Esaki ta tuma lugá si bo mester di kuido ku no por haña na Boneiru, Saba òf Sint Eustatius. E ofisina di ZJCN na bo isla ta enkargá di regla algun kos pa bo. Bo ta bayendo Sint Maarten pa un tratamentu médiko? Na Sint Maarten lo bo haña tratamentu médiko na Sint Maarten Medical Center, CMMC, òf Centre de Radiologie Concordia. Despues di konsulta tokante fecha di biahe, ZJCN lo reservá e buelo i estadia. Bo por pasa buska bo informashon tokante transporte i bo estadia na e ofisina di ZJCN na bo isla. Pa un bon biahe, nos ta pidi bo pone atenshon na e siguiente asuntunan. Sigurá ku abo i bo akompañante ta biaha ku un pasport ku ta bálido pa un mínimo di seis luna. Un ora promé ku salida bo mester ta presente den sala di salida di aeropuerto pa check-in. Tantu riba e buelo di ida i buelta, bo por biaha ku ekipahe máksimo di diesinku kilo. Bai ku e map di ZJCN ora bo ta biaha. Esaki ta kontené tur bo informashon, entre otro e informashon relashoná ku esun ku ta transportá bo i bo hotèl. E buelo ku Windward Express, Sint Maarten Airways òf un charter di ZJCN lo yeba bo na Prinses Juliana International Airport. Si bo dòkter referente hasi un petishon pa ròlstul, ZJCN lo sigurá ku esaki ta disponibel pa bo promé ku salida i na yegada di e avion. Informá bo dòkter referente si bo tin nesesidat adishonal durante e biahe. Tur pashènt ku ta bai Sint Maarten pa tratamentu médiko por hasi uso di transporte grátis di SCN Marine Service. Nan lo transportá bo di aeropuerto pa lugá di estadia na bo yegada na Sint Maarten. Bo mester regla e transporte entre hospital i bo hotel ku SC en Marine Service, bo mes òf bo akompañante di biahe. Por lo tanto, bo mester tene kuenta ki ora bo sitanan den hospital ta programá i komuniká esaki na SC Marine Service. Pa transport spesial, SC en Marine Service tin un vehíkulo ku ta aksesibel pa ròlstul. Si bo mester keda mas ku un dia na Sint Maarten pa bo tratamentu, ZJCN lo reservá un hotèl pa bo a base di logis. Selekshon di bo hotèl ta mará na disponibilidat. Si bo tin un persona ku ta kompañá bo, e persona aki lo keda den mesun kamber ku bo. Si bo ta deseá un kamber ku dos kama apart, bo por indiká esaki na ZJCN. E disponibilidat ta dependé di e akomodashon. Pa bo biahe di tratamentu médiko bo ta haña un kompensashon diario. Lo depositá e montante aki òf un parti di esaki riba bo kuenta bankario promé ku bo salida. Chèk bon si ZJCN tin e datonan korekto di bo kuenta bankario. Lo depositá e kompensashon pa un persona ku eventualmente ta biahando ku bo riba bo kuenta bankario. E kompensashon ta un yudansa den e gastunan. Esaki no ta nifiká ku ta kubri tur gastu. Si bo keda serka amigu òf serka famia, e ora ei tambe lo bo haña un kompensashon pa alohamentu. Si bo keda den hospital durante bo tratamentu médiko den eksterior, e ora ei bo ta pèrdè bo derecho riba e kompensashon diario i e kompensashon pa gastunan di transporte. E persona ku ta kompañá bo sí lo mantené su kompensashon pa sigui sostené bo. Bo tin pregunta médiko tokante bo biahe médiko den eksterior? E ora ei bo dòkter òf spesialista lo yuda bo ku esaki. ZJCN no ta duna informashon médiko, solamente bo dòkter por duna e informashon personal aki. Tin bes, pa motibu di e tratamentu médiko, bo mester keda mas tempu na e pais di tratamentu. Tene kuenta ku esaki. Bo ta haña mas informashon tokante bo tratamentu médiko den eksterior di bo case manager di e ofisina di ZJCN na bo isla. Pa haña mas informashon general, Bo tambe por check nos website, klik riba Kuido i Hubentut, despues riba Kuido i despues riba Bai afó pa tratamentu médiko. Konfiabel, hustu i aksesibel. Esei nos ta sigurá bo.